Selamat pagi semua, nyadi saritu kitai masuk unit tujuh iya nya topik main asal nyungkak pemintar. Aram kitai sama ngelala main asal bansa kitai dulu kelia. Peratika gambar dalam bup teks tu, bisi empat bengkah main asal kitai Iban. Keterubah tu iya nya main pangka. Pangka tu iya nya gasing. Dulu kelia orang Iban main pangka maya lepa. Sida iya main pangka ba tengah laman rumah panjai. Iya kedua tu iya nya main kejingka. Dalam bahasa Melayu main kejingka tu disebut main ketinting. Iya ketiga iya nya main batak lampung. Main batak lampung tu dua iku orang betaritka pangan diri sapa dulu terangkat tubuh iya dikira alah. Iya keempat main entelah anak mit. Dalam bahasa Melayu entelah tu disebut teka-teki. Main entelah tu kitai ngiga saut ngagai lalai tauka tanya. Nyadi nya aja belajar kitai sehari tu. Terima kasih.